Rydym yn gwerthuso technolegau iechyd a gofal anfeddygol a allai effeithio'n uniongyrchol ar gleifion, pobl sy'n cael mynediad at ofal cymdeithasol a gofalwyr. Gallai hyn gynnwys dyfeisio meddygol, diagnosteg, offer neu wahanol fodelau o ofal i gefnogi plant ac oedolion. Nid ydym yn asesu meddyginiaethau. Mae'n rhaid i unrhyw bwnc rydym yn ei arfarnu gael cymeradwyaeth reoleiddiol gan y Deyrnas Unedig neu gyflawni hynny o fewn y 12 mis nesaf. Nid ydym yn cymeradwyo technolegau sy'n dal i fod yn brototeip neu sy'n cael ei datblygu. Rydym yn edrych ar bob math o dystiolaeth sy'n bodoli, ar effeithiolrwydd a chost-effeithiolrwydd technoleg iechyd neu ofal anfeddygol. Fodd bynnag, mae angen i ni arfarnu pynciau lle mae tystiolaeth yn bodoli sy'n cymharu ei heffeithiolrwydd ar gyfer opsiynau triniaeth neu ofal presennol. Yn ddelfrydol, dylai effeithiolrwydd y dechnoleg gael ei fesur mewn ffordd mor ddiduedd a phosibl, gellir cyflawni hyn drwy hap dreialon rheoli. Fodd bynnag, lle nad yw hap dreialon rheoli ar gael, rydym yn edrych am ffynonellau eraill o dystiolaeth, sy'n cymharu'r dechnoleg gyda thriniaethau neu ddewisiadau gofal presennol. Rydym yn ystyried tystiolaeth ddibynadwy o astudiaethau uwchradd hefyd, fel adolygiadau systematig neu asesiadau technoleg iechyd, yn ogystal â thystiolaeth ar y defnydd o'r dechnoleg mewn lleoliadau yn y byd go iawn. Os nad yw eich pwnc yn addas i'w arfarnu, gallwn eich helpu ystyried y dystiolaeth sydd ei hangen arnoch drwy ein gwasanaeth cynghori gwyddonol. I ddarganfod mwy am y gwasanaeth ac i gyflwyno pwnc ar gyfer ymweliad arfarnu, ewch i www.healthtechnology.wales.